itu harus berilmu. Supaya tidak hidup-hidupan. Supaya orang ngawur. Nyupir ngawur, ibadah ngawur, urip ngawur. Memimpin keluarga salah-salan. Wa anfusakum wa ahlikum naro. Berat, Pak. Berat memimpin keluarga itu berat. Maka perintahkan anak belajar agama. Ojo ujuk anaknya dikongkon lunga masjid. Dengar orang tua, anak lunga masjid ya. Mengko sampean tekan masjid goleki sapa sing iso ngajari wudu. Sampean lunga masjid ya. Mengko sampean goleki wong takon. Mbuh tak mere. Mbuh wong alim sing ning kono. Pak kula badhe ten masjid Pak dikongkon bapak kongkon mbah ya. Meh apa kowe ning masjid badhe salat. Kula ajari salat Pak sing bener. Niku. Aja asal ngongkon kono ada lunga masjid. Anak putu 10 kon lunga masjid. Meneh 10 akhire kebak anak-anak niki ora ngerti ilmune tata krama ning masjid. Sopan santun di masjid tidak tahu. Akhirnya anak-anak ini disuruh oleh orang tuanya ngaco masjid. Nggih napa mboten? Ngaco wong salat. Sapa mau sing ngongkon nyopir mobil padahal aku ora iso nyopir. Digoleki polisi sampean. Sapa sing ngongkon anak putu lunga masjid? Harus bertanggung jawab. Perintahkan anak ke masjid wajib. Tapi ilmunya dibekali. Anakku, putuku, sampean kudu lunga masjid, makmurkan masjid. Sampean lunga masjid untuk hidayah. Allah yang menerangkan. Nak wong lanang ora biasa neng masjid bahaya, tumbuh menjadi manusia munafik. Tidak bisa menghormati masjid. Padahal ini rumah sang pencipta. Dekati rumah Allah. Karena engkau akan dekat kepada sang pemiliknya. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman. Wabtaghi ilaihil wasilah. Carilah amalan. Carilah kebiasaan yang membuat kamu menemukan kebiasaan baik, amal soleh untuk mendekatkan diri kepada Allah. Anton petunjuk itu Quran, bolak-balik niku Quran itu jadi petunjuk, jadi pedoman. Wong mukmin biasakan kamu beramal soleh. Amal soleh salah satunya apa? Lunga masjid. Amal soleh, lunga masjid niku amal soleh. Nak lunga bioskop niku amal salah. Amal soleh. Lunga masjid, masjidnya Gusti Allah. Di masjid kita tahu adab dan tata keramanya. Salat tahiyatul masjid menghormati sang pemilik masjid. Itu sopan santunnya kata ngoten. Kula nuwune nuwun masjid niku rakaat ini sunnatul masjid, 2 rakaat salat masjid. Nak lunga masjid terus lungguh golek banyu panas. Ora salat. Niku wong mboten duwe sopan kalih Gusti Allah. Lho, gek lunga masjid, gek mlebu masjid mawon wonten tata kramane. Lah kalau kita tidak bekali anak kita, cucu kita lunga masjid, ngaco. Dosa kita. Mula ngongkon anak ning masjid entuk dosa. Nak carane mboten bener. Wajib anak putu dikongkon ngenal masjid, biasa nang masjid. Wong nak mboten biasa nonton bioskop. Nonton bioskop niku bingung. Nak wis biasa ngerti. Ruangan peteng dileboni niku. Ayo kowe. Padahal biasanya sampean niku wedi mbek omah peteng. Nggih. Aku ndelok bioskop niku lho kok peteng.
Monggo Pak. Sing ngene iki kan wonge ayu to. Aku wedi Mbak peteng kok. Nah, ternyata ruangan bioskop niku mang kudu peteng. Lah nek ora biasa kan wedi. Lah ana wong mlebu nang bioskop ku bledog-bledog ngono. Sampai apa niku ya? Nomorku 16 kok ngiwo. Wah apa? Nomor kursi niku apa? Wis ora wedi mlebune lancar. Nomor kursinya apa? Saking kulino. Bocah-bocah niku wis tumbuh dewasa, tapi meh lunga masjid gojak gaji. Isin. Kono lunga masjid isin lah. Ayo lunga masjid isin rak kulino. Lunga masjid kok isin niku. Basar jegur kali niku lancar niku. Yeah. Jadi biasakan dia pergi ke masjid, tapi jangan lupa ojo gur ngongkon tok. Nah, lunga masjid, ya. Neng masjid takon ya, carane salat sing bener piye? Carane wudu sing bener piye? Ora dipeseni mbek mbae mbek bapake, karena lunga masjid dia. Delok wong wudu, kerane dibuka gembrajak kabeh. Bar tangane wah tuh banyu dikacuk-kacukke. Teles kabeh. Rumangsane wis wudu. Takoni, "Nang wis wudu wis." Lah kok teles kabeh ngono? Sing ngajari sapa? Lah kula mau ndeloki niku wudu banyu dikapyuk-kapyukke. Nah, salah kabeh. Bar salat, ora ndeloki, ora tau dididik wong salat. Asal salat. Ana wong ngene, angkat tangan. Ora ngerti niku takbir mengagungkan Allah. Tidak paham dia Allahu Akbar niku napa? Allahu Akbar itu Anda menyebut nama Allah, memanggil Allah, ya Allah engkau segalanya. Allahu Akbar. Engkau segalanya. Dunia ini kecil. Persoalan Allah itu persoalan yang serius. Perintah Allah itu perintah yang paling serius. Persoalan ibadah ini persoalan yang paling besar. Allahu Akbar. Semua persoalan kita kecil. Kita sakit bukan masalah. Karena kita harus tetap Allahu Akbar. Kita miskin tidak punya uang. Omah kontrak, urung bayar, wis dikongkon lunga. Allahu Akbar. Allah segalanya. Itu Allahu Akbar. Kita mengagungkan Allah. Memuliakan Allah sebagaimana mestinya. Lah nak bocah-bocah kono wudu nang masjid kono salat. Bar salat ya sirahe kepancal sing ngarep. Ya anak dikongkon salat, ora ngerti ilmune. Wis asal jamaah ning burine wong. Gek sujud kepancal. Nah, mikir niku. Oh, ternyata salat niki mancal. Nggih. Nah, mancal ora jalak. Akhire dene mancal burine. Burine mbae sing ngongkon. Payah ra. Ah niku. Salat kalau ikut-ikutan niki bahaya. Bae nang omah ngamuk, kowe iki tak kokon masjid salat tegal kok sirahe bali malah mbok pancal. Lah mau aku sing ngarep mancal kula, Mbak. Lah Mbak mburi yo tak pancal. Nah, ikut-ikutan, beramal ikut-ikutan. Salah. Menghadap Allah, bawa amalan sholat, haji, puasa, ditolak semua. Lalu habis ditolak, apa yang akan membawa kita selamat menghadap Allah? Karena amalan itulah yang menyelamatkan. Sholat terus, salah kabeh. Jadi wong Islam ngadep Gusti Allah. Man anta Islam? Yes. Apakah kamu orang Islam? Ya. Apakah kamu beriman? Ya. Tapi ternyata Islam kita tidak sesuai dengan yang kita akan dihisap tentang itu. Ditanya banyak hal mendetail. Buat nonton sing kelewatan. Allah akan menanyakan kita. Semua persoalan akan ditanyakan selama hidup kita. Bapakmu sapa? Bapakmu ngongkon apa mbek kowe?
Masya Allah. Jadi kita jadi bapak harus bertanggung jawab. Golei bapakmu. Golei bapaknya. Anaknya kan golei bapaknya. Ketemu. Harus bisa bertanggung jawab. Beginilah Bapak Ibu, maka pesannya Allah itu dicermati. Wala ta'fu ma laisa laka bihi ilmu. Ayat ini membuat Anda menghabiskan waktu untuk belajar. Supaya kita tidak menjadi orang yang asal-asalan, ibadah asal-asalan, ibadah sakarepe dhewe, wis pokoke ning masjid sing dibaca sembarangan, padahal Rasulullah tidak mencontohkan. Kok wani? Wa ma atakumur rasulu fahuduhu. Kita hanya berani mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Nabi. Ya kok iki ana wong iki jubahan, kokoke kempling, jenggoten, wangi, amalannya menyimpang dari perintah Nabi. Nabi tidak perintahkan satu amalan, satu ibadah, tapi dia lakukan. Fa'alaikum bisunnati. Kamu harus ngikuti contohku kata Nabi. Apa yang aku sunahkan, apa yang aku contohkan kerjakan. Jangan mengerjakan satu ibadah yang aku tidak contohkan. Iki ana wong wani-wani ini. Karena dia tidak belajar. Pak, tiang niku belajar, Pak. Lah niki. Ternyata jenengan kula tak takon ya. Apa nak sampean hadir di majelis taklim saben dina sampean paham sing diterangke? Mesti paham. Apa nak wong sekolah mesti munggah kelas? Apa nak wong sekolah mentelengi guru? Entuk ilmu kok mesem napa? Dereng tentu tak? Belajar aja belum tentu paham. Masya Allah. Sekolah ini ngaduh. Hasilnya malah salah. Karena dia salah milih guru. Dia tidak berpegang teguh kepada warisannya Nabi. Karena Nabi sudah berwasiat. Taraktu fikum amroini. Aku berwasiat, aku meninggalkan dua hal. Fa in tamassaktum bihima, kalau kamu pegang teguh dua hal itu, lan tadillu abada. Kamu tidak akan tersesat dalam hal apapun, dalam hidup maupun dalam beramal. Kitab Allah pertama Al-Qur'an. Itu pedoman. Wa sunnati Rasulullah. Dan sunnah itu amanah, niku warisan. Nabi niku meninggalkan warisan, Pak. Wonten majelis taklim kados ngeten. Ana wong sing husuk tenanan ngerungokke niki sing ceramah niki. Saking terkesane, saking tenanan, saking senenge wong niki metu Pak lunga pasar. Salah satu hadirin yang menghadiri majelis taklim niki, Mbah sinten saking senenge sampean niku, wah kok koyok ngene aku. Aku dadi paham. Wah iki penting. Melayu sampean lunga pasar. Wong pasar dikandani. Sedulurku, wong pasar. Melayu ning Masjid Mujahidin. Lari kamu mendatangi masjid. Karena Rasulullah membagi warisan. Melayu lunga pasar. Setelah mendengar penjelasan dan tausiahnya, ilmu yang memberikan kesadaran dan pencerahan jiwa, wong ki melayu, wong pasar niku dikandani. Kowe marani Nabi kono nang masjid. Nabi bagi warisan, dagangane ditinggal. Lombok ijo, bawang, tomat ditinggal.
Sing dodol jam emas berlian ditinggal, melayu lunga masjid. Basan tengah masjid. Deloki nabi niku. Deloki wong kok do anteng. Mulih dekne. Kowe ngomong nabi bagi warisan. Wong sak pasar metu lunga masjid. Aku wis tekan masjid, ora ana nabi bagi warisan. Loh, lah kan delok nabi. Lah apa? Apa yang kamu lihat dengan Rasulullah? Apa yang kamu lihat dengan majelis itu? Yang aku dengar Rasulullah itu menyampaikan ilmu. Oh, itulah warisannya Nabi. Nabi tidak mewariskan harta. Itu warisan Nabi dibagi-bagi. Oh, warisannya Nabi ilmu toh. Tak pikir Nabi bagi tanah wong 100 meter. Tak pikir Nabi bagi emas. Nah niku. Pikirane wong awam niku warisan harta. Orang beriman yang dikejar warisannya Nabi bukan harta, Pak. Ilmu. Maka jadilah orang mukmin. Nah, jadi wong awam ya. Sing digolek warisan ya. Harta benda. Nah kalau Nabi mewariskan harta benda, kacau dunia. Kacau. Yang diwariskan oleh Rasulullah sesuatu yang paling penting bagi kehidupan kita. Yang bisa menyelamatkan kita di dunia, bisa menyelamatkan kita di akhirat. Bola bali kula ngelingke. Mangke kula jenengan urip ning alam akhirat. Itu kekal abadi lama, renungkan. Renungkan. Dan itu butuh ilmu, Pak. Ilmune digolek sakniki. Mengko nek wis jeder kiamat jud. Donyane wis ganti ora ana apa-apa. Padang mahsyar, sampean meh apa ning kono, sampean kudu ngerti. Ilmune saiki digoleki. Karena golek ilmu niki ning donya. Nak mati wis ora. Karena Nabi sudah nerangkan, tolabil ilmi minal mahdi ilalahdi. Golek ilmu niku sepanjang hidup. Patese mati, nah wis mati ora ana wong belajar. Nabi sampun sedo. Tapi Nabi sampun mboten berdakwah ning alam barzah mboten. Wong-wong mati mbah-mbahe kula, mbah jenengan, gurune kula, mboten terus nyadake majelis taklim mboten nonton. Majelis taklim di dunia. Di dunia ini kita belajar man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Hidup di dunia ini butuh ilmu supaya hidup kita tidak sembarangan, ngawur, urip-uripan tanpa pedoman. Man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Engko sampean bakal urip ning akhirat dan Anda harus punya ilmunya. Bagaimana nanti menjawab pertanyaan Allah. Ilmunya sakniki digoleki. Nak wis mati ora ana wong. Wong lara mawon wis ora iso majelis taklim. Hadir di majelis taklim diperlukan kebugaran, kesehatan, niat yang tulus, yang ikhlas. Kalau kita hadir di sini gur ngenteni kopi jahe, ya entuke kopi jahe. Nggih. Diterangke tentang wala taqfu ma laisa bihi ilmi ora paham. Angen-angene napa kopi jahe ini ndi? Ora teko-teko. Sing nerangke Al-Qur'an diterangke, hadis diterangke ora paham. Isine kopi jahe ini ndi? Senake ndi? Ora paham. Wong sing di sawang niku. Itulah. Sing dipikirke kopi teh. Hadir di sini yang dipikirkan
Keterangannya itu ditangkap. Didengar dengan telinga. Wa idza quri'al Qur'an, nak dibacake Quran, nak ana wong ngaji nerangke Quran, wala ta'fu ma laisa laka bihi ilmin fastami'u, maka kewajiban Anda mendengarkan. Wa ansitu, tenang. Atine niki tenang, khusyuk. Oh kuwi Quran to. Surat Al-Isra ayat 36. Engko nang omah tak wacane. Nerangke sak ayat niku suwi. Apa bener kuwi? Aja-aja sing nerangke ngawur. Bocah, buka Qur'ane. Dari ayat 22, isinya larangan-larangan keras. Sampai akhirnya Allah sebutkan, itu larangan-larangan, kalau kamu langgar, kamu adalah makhluk yang aku benci, kata Allah. Ya Allah, Pak. Aku dibenci bojoku niku wedi ya, Pak. Lah sampean dibenci bojo wedi ora? Apa meneh sing benci Gusti Allah? Buka Quran terjemahnya. Buka tafsirnya. Barang siapa beramal tanpa ilmu, engkau aku benci, kata Allah. Dan itu hukumnya haram, ya Allah, Pak. Lah kok saiki wong do salat tanpa ilmu. Beribadah tanpa ilmu. Bagaimana kalau hari-hari kita ini adalah hari-hari yang dimurkai oleh Allah? Karena kita beribadah tanpa ilmu. Kok masih bisa kita tenang-tenang? Padahal ibadah kita semua muspro. Tidak diterima. Bagaimana kalau ibu-ibu niku masak? Kita semangat. Aku tak masak ke bojoku golek duit kerja rekoso. Aku wingi dikei 1 juta, tak masak nih sing enak. Rumangsane sampean wis masak enak ta? Wis tenanan to? Iya, bojone teko. Masak apa Bu? Apa rayam? Begitu dipangan, waduh, dibuangi kabeh nesu. Ora ketompo. Duit 1 juta gur masak kaya ngene Bu. Duh, gelo aku sesuk tak kei 5 juta. Masak sing enak. Lah nek nesune kaya ngono enak. Nggih. Lah nek nesune model Gusti Allah pripun sampean? Sampean wis diwanti-wanti dipeseni kok belajar. Dadi wong Islam belajar tentang agama Islam. Aja salat sampean nek urung belajar. Rukuk wae ana carane kok. Sujud wae ana carane kok. Bacaan ana. Nah kalau kita enggak belajar bagaimana? Kalau kita nanti mempersembahkan amalan kita di hadapan Allah, ditolak semua. Amalan ora sesuai mbek petunjuke Nabi. Amalan ora ikhlas. Salat mergo wedi mbek bojone, riko mbek RW-ne. Salat mergo kepengin ketemu. Nah, itu semua amalan-amalan yang tidak diterima dari segi keikhlasan. Karena kita beramal satu untuk beribadah hanya kepada Allah. Mukhlisina lahudin. Kewajiban kita. Sebagai bentuk rasa pengabdian dan syukur kita. Aku kudu sholat mengabdi kepada Allah. Karena Gusti Allah wis nguripke kula. Wis nyai rezeki. Nyai kesehatan. Moto iso ndelok. Diberi kenikmatan kita. Kenikmatannya banyak. Aku dihidupkan oleh Allah. Kemudian Allah mendatangkan aku berupa istri. Loh, kan enak kan dia bojo nih. Kemudian kita punya istri, punya anak, punya keturunan, kan enak toh. Maka kita harus mengimbangi dengan rasa syukur, dengan bentuk ibadah, ibadah ikhlas. Pak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Pagi ini satu poinnya. Semangat mencari ilmu agar ibadah kita benar dan diterima oleh Allah. Itu poinnya.
Kita ini betul-betul akan dikafani, disolati, ditutup dengan tanah jasad kita. Dan yang dipertanggungan jawab di hadapan Allah satu amal. Amalan. Amal yang diperintahkan Allah niku loh. Kita diperintah sholat, itu nanti yang ditanya. Kita tidak akan ditanya tentang amalan yang tidak diperintahkan. Yang tidak dicontohkan oleh Nabi tidak ditanya. Salat, puasa, zakat, haji, sedekah. Amalan-amalan di luar itu Anda kerjakan percuma, tidak dihisab. Sampean tuku kebo. Rega kebo piro, Pak? Sapa ki sing dodol kebo? Masa ora ana sing juragan kebo? Wong sakmene akeh juragan kebo ora ana. Rega kebo 40 juta. Ana wong niku niate beribadah, Pak. Beribadah. Bangun masjid niku ibadah napa mboten? Bangun masjid niku wis kewajiban ibadah. Muakkadah yang diibadah. Tapi pimpinane proyek sing bangun masjid weling, engko tuku kebu. Nggo apa, Pak? Lho kan bangun masjid. Nah, ken masjidnya mengko awet, pembangunan lancar, masjidnya berkah, nyembelih kebo. Sirahe di nah, maksudnya ibadah niku. Nggih. Padahal mboten ditakon bab niku sampean. Malah ana catetane, malah sampean disiksa. Iya niku. Ora ana tuntunan Nabi bangun masjid Nabawi. Nabi bangun mboten nonton nyembelih kebo niku mboten nonton. Nyembelih kebo sing jaga tanah kene gen ora nesu. Tanah niki sing jaga Gusti Allah kok. Nggih. Lah kok pimpinane pembangunan masjid ngomong, tanah kene iki ana sing jaga lho. Aku tahu weruh lewat kene jenggote putih lah. Lah tersinggung sing jenggote putih iki, Pak. Kok sing jaga ana sing jaga. Ora perlu disembelihke kebo. Loh sampean nyembelih kebo betul. Di sate nggo mangan panitia. Lah nek dipendem ya malah Gusti Allah sing bingung, Nabi ora nyontohke. Beramal tidak sesuai dengan contoh Nabi. Keliru, Pak. Nah, disinilah kita harus belajar banyak hal. Monggo jenengan introspeksi karena Gusti Allah nyurati jenengan. Ya ayyuhalladzina amanu, hei wong mukmin, disurati. Surate ana ning Quran. Baca surat Al-Hasyr. Ayat piro niku? 18 apa piro? Wal tandur nafsu ma qaddamat lihat. Wong mukmin, ittaqullah. Kowe kudu wedi nek Gusti Allah, kudu wedi. Nek wis wedi piye? Amalanmu niku teliti yo. Pikirno amalmu. Hasibu. Hitunglah amalmu. Apa salatku wis bener? Niki pesene surat niki. Hisablah. Telitilah amalmu, salatku wis bener apa ora? Puasaku wis bener, wuduku, zakatku, hajiku wis bener baru. Sedurung mati. Nak salah iso bener ke. Oh amal, wah salatku salah iki. Bisa bener ke. Dan nak salah kabeh. Ora ketong siji salate meh mati, salate sing bener niku meh mati. Matine bar zuhur. Sadurunge zuhur wis salat. Satu-satunya salat sing bener niku, gur zuhur niku, bar niku mati. Umure swidak, amalan salate kabeh salah. Isih lumayan sampean bejo niku. Nggih. Niki misale kula ya. Kula salate salah kabeh, hajine salah kabeh, sedek salah.
Mengko aku bar duhur mati. Lah salat duhur niku wau kula sadurunge salat kula wis sadar aku tak salat sing tenanan. Niate tenanan, ikhlas, salate bener, rukuke bener, bacaane bener, khusyuke bener, wajib tumakninah bener. Tumakninah niku wajib. Terus aku bar kuwi salat bener to, zuhur tok kuwi. Mati aku. Itu bisa menjadi sesuatu yang kita laporkan. Insya Allah selamat. Ana wong niku mlebu ning masjid, Pak. Salat. Bar salat nyalami Nabi. Assalamualaikum. Nabi dijak salaman. Terus Nabi ngendika, kowe urung salat, salat meneh. Padahal wis salat niku. Ya. Salat wong dikongkon salat, baleni salat melih. Salat ping pindho. Marani Nabi meneh. Isih disalahke, kowe durung salat. Kamu salat lagi. Salat meneh ping 3. Nemoni Nabi meneh. Kowe durung salat. Padahal wis Allahu Akbar, wis baca Fatihah, wis ruku, wis sujud, padahal niku wis salat. Lah kok Nabi mengatakan kamu belum salat, salat lagi. Salat itu bukan hanya gerak tubuh. Ruku, jengking, sujud. Salat itu bukan hanya seperti itu, Pak. Salat itu terlibat semua. Ruhaninya terlibat. Lah nak salat hatinya tidak salat. Ruhaninya tidak salat. Ora paham sing dikek ruku niku jane apa tujuane, sujud niku napa tujuane. Mboten paham. Mula wis salat mbek Nabi dianggap ora salat. Coba bayangkan nggih. Orang yang sudah salat 3 kali dianggap ora salat. Orang itu nak sampean piye coba? Piye sampean? Kula salat ngene. Bar kula nyalami Pak Latif, Assalamualaikum. Terus Pak Latif ngomong, "Sampean durung salat, Pak." Pisan wae geger niku. Nggih. Nah niki ping 3 kok. Lah niki sing ngelengke mboten sembarang tiyang Nabi. Lah nek sampean ngejak geger Nabi piye? Lah saiki Nabi wis ora ana. Lah nek sampean dielengke mbek sedulure ngejak geger. Piye? Padahal sing ngelengke tenanan. Niki sing ngelengke tenanan, ojo sampean beribadah kecuali ibadah itu dicontohkan oleh Nabi. Nabi orangnya contoh. Nabi bangun masjid orangnya nyembelih kebo. Lah kok wani-wani sampean? Apa agama Islam itu kurang sempurna? Apa Nabi masih menyembunyikan ilmu dari Allah? Lho kok ana wong mati terus do ibadah niku. Kumpul. Mbahku mati. Gue kumpul ya. Bar maghrib. Ibadah. Mbahku mati engko ibadah kumpul. Maca kuwi, maca iki. Nabi anake mati, bojone mati, putune mati, nggih. Sahabate mboten nate dikon kumpul niku. Lah iki ana wong Islam ngono, nabine sapa niku? Sahadate Muhammadur Rasulullah, aku bersaksi Muhammad adalah Lah pun ana nabi liya di samping Nabi Muhammad to iki. Nah di sini loh. Dikandani nyamuk. Diluruskan karena bengkok.
malah nesu. Aku ya belajar agama. Lah apa anggar wong belajar terus paham? Apakah kamu tidak diganggu setan? Apakah hawa nafsumu tidak menggoda kamu untuk melakukan sesuatu yang menyimpang? Ya ayyuhalladzina amanu, hai wong-wong mukmin, udkhulu fis silmi kafah. Jadilah engkau orang Islam yang total, yang tenanan. Udkhulu fis silmi kafah. Masuk kamu sebagai orang Islam, tapi jangan main-main. Dadi wong Islam sing tenanan niku pripun to? Thalabil ilmi minal mahdi ilal lahdi. Mengikuti sunnah Nabi. Apa kata Allah? La tattabi'u khutuwatis syaitan. Kamu orang beriman, kamu masuk Islam, kamu menjadi orang Islam, hati-hati kamu akan digoda setan. Wong Islam digoda setan, belajar agama digoda setan, sehingga dia tidak memahami yang sebenarnya. Yang mestinya dia hanya menyembah Allah, tapi dia sembah selain Allah. Dia menyembah Allah. Dia yakin bahwa Allah lah yang memberi rezeki. Allah lah yang mematikan, tapi dia menyangka ada manusia yang bisa memberi rezeki, ada manusia yang bisa mematikan, itu menyekutukan Allah. Di sinilah. Lah kok iki ana wong wis umure 40 luwe 50 luwe ora belajar tauhid, akidahnya dipertanyakan, tenang-tenang Pak, nuwun sewu nggih. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sampai kita mati kecuali dalam keadaan berserah diri kepada Allah, membawa iman dan Islam yang benar. Bukan orang Islam tapi dalam beragama Islam dituntun setan. Ngoten lho. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Udkhulu fis silmi kafah. Jadi orang Islam yang tenanan, aja mainan. Aja asal syahadat. Tapi tidak mau belajar. La tattabi'u khutuwatis syaitan. Karena manusia itu semua diganggu setan, nabi diganggu setan. Kalau nabi itu tidak berpegang teguh kepada Allah, nabi pun bisa menyimpang. Lah kita orang awam, Pak, kalau tidak berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah, digoda setan kita. Digoda setan. Kamu penyembelih kebun. Digoda setan. Amalan yang sia-sia. Lah, amalan yang sia-sia itu bukan hanya nyembelih kebo. Kita ini sudah survei, Pak. Nah, malam tanggal 1 Syuro sampean nang gone pundi? Kali Soeharto niku lho. Tugu Soeharto niku lho. Do golek berkah. Urepe gen berkah, jegur kali. Lah nang wedok jegur kali. Mbak, kersane napa? Kersane berkah. Mula wis kawin 5 tahun ora iso. Lah kepengin duwe keturunan nang jegur kali untuk Gus Soeharto niku. Gurune sapa niku? Wonge kudungan. Baju kokoke dicopot. Lah kok jegur ning kali Tugu Soeharto. Kondone rezekine gen tambah. Aduh, Pak, wong Islam koyo ngene, sampean ngaji mbek setan ya. Karena Allah sudah bilang, la tattabi'u khutuwatis syaitan. Jangan kamu ikuti bisikan setan. Ceramahnya setan. Setan niku ceramah, Pak. Setan niku khutbah. Setan niku tausiah. Sing mbok sawang sinten iki? Sampeyan nyawang sapa? Nah. Kalau kita mengajak kepada amalan yang menyimpang, niki setan. Niki setan. Kula pun nuding ya. Nah, ana wong ceramah ngajak menyimpang, setan itu. Setan wujude menungso.
Setan tapi ceramah tapi disuruh setan, disuruh menyampaikan sesuatu yang batil. Mari Pak, hati-hati ya. Jangan sampai niki. Mangke jenengan kula ketemu ben minggu, sok minggu ngajine napa istirahat sih? Kesel napa pegel? Bingung napa? Nah, do bingung niki. Lha napa ngaji bingung? Ana mau ngaji niku bingung ana. Ngajine kalih kula. Bingung. Piye niku? Ayo karena mboten paham sampeyan. Aja ngongkon anak lunga masjid, bingung tuh sampeyan. Ngongkon anak lunga masjid tapi mengko kowe takon. Kowe takmir masjid, carane wudu sing bener piye? Nang masjid niku mboten entuk napa to, Pak? Ha ngono. Lah ngongkon putune ning masjid bar ngaco wong salat nggih. Bae dosa, bapak dosa. Nun sewu lho nggih. Ku anfusakum, kita disuruh wa ahlikum menjaga keluarga. Jangan keluarga itu jerumuskan ke dalam siksa yang pedih. Belajar agama, belajar tauhid yang ikhlas. Hawa nafsu niki ojo dituruti. Bisikan setan jangan diikuti. Dongo, tidak setiap orang belajar ilmu kemudian dia faham, enggak. Sampean dongo terus dongo. Jangan meremehkan doa. Ojo bosen dongo. Gusti Allah ngendika matur jenengan aja bosen donga. Ya ayyuhalladzina amanu istainu donga. Jaluk tulung. Ya Allah tulung. Ya Allah tulung. Terus aja bosen. Istainu bisabri wassalat. Dadi wong sabar. Seneng dadi wong sabar. Seneng donga jaluk tulung kalih Gusti Allah. Seneng salat, aja bosen salat. Salat niku kanthi seneng. Salat niku seneng. Ojo sebel. Salat terus, ngene terus. Ora ana hasile. Sabar. Hasile mesti ana. Sabar. Salat sing sabar. Ojo biayaan salat. Ojo kesusu. Donga niku penting, Pak. Gara-gara donga sampean turu anteng. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Ana cah nom-nom niku ABG, donga Pak, Bu. Donga. Satu kali doa tapi dia penuh keyakinan kepada Allah. Dia berdoa disertai dengan iman. Terus diturukke 300 tahun. Enak napa mboten? Enak napa mboten? Sampeyan donga niku, doa niku. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasada. Ya Allah, kabulkan doa saya. Donga pisan. Bar mlebu kamar mandi, kepleset, mati. Sampai diturukke ning kuburan. 1 juta tahun, kerasane cuma sedina, 1 menit. Enak napa mboten? Mati. Bar donga niku mati. Rabbana atina min ladunka rahmah. Ya Allah, aku mengharap rahmat-Mu ya Allah. Engkau Maha merahmati. Wa hayyi lana min amrina rasada. Urusanku akhirat, urusanku dunia, mudahkan ya Allah. Kesandung bar donga. Karena kamar mandine licin. Nggih, kamar mandine kan licin toh. Karena males ngosek toh. Nah, males ngosek licin tiba mati toh. Tapi mati mboten napa, bar donga. Mati dipendem turu kiamat 1 juta tahun kerasane gur sedina. Alhamdulillah. Jangan meremehkan doa. Rabbi zidni ilma. Ya Allah, mohon ilmu. Jaluk ilmu. Hadir di majelis taklim tapi ndonga jaluk ilmu. Warzuqni fahma. Ya Allah, jadikan aku nanti bisa memahami yang diterangkan oleh ini. Nah, orang paham bingung. Sing diterangke bener, tampane salah. Wah, salah kuwi. Salah kuwi. Salah kuwi. Salah-salahke terus. Ngaji terus, salah-salahke terus. Iya nih.
Jadi mari kita yang ikhlas siap berubah, karena perubahan itu tergantung kita. Sehingga Allah tidak akan merubah keadaan Anda. Andalah yang bersemangat merubah diri Anda. Jadi perubahan menjadi baik itu adalah inisiatif diri kita. Anfusakum, dirimu. Bukan inisiatifnya Allah. Kalau Allah sudah menjelaskan, ini jalan yang lurus, ini jalan yang sesat. Ini sunnah. Ini bukan. Sudah dijelaskan. Lah tinggal sampean milih. Lah sampean meh milih. Aku mau sunnah. Aku tak milih sak karepku dhewe. Ya monggo. Ora usah padu. Ya. Jadi terus la ta'fu ma laisa laka bihi ilmin. Aja salat-salatan. Aja wudu-wuduan tapi wudu sing bener, salat sing bener. Ini ayat ini membuat kita Pak bingung Pak, kudu belajar iki. Piye iki? Aduh, golek kiai, golek guru. Piye? Karena apa? Mengko duhur sampean kudu wudu. Lah nek wudune isih silat kaya pencak Jawa. Nek wudune isih nendang banyu kaya pemain PSIS piye? Nggih. Niki wudu bukan pencak, Pak. Wudu bukan main bal. Lah sampean delok ngadeg nang kono ana wong wudu. Banyu ditendang. Banyu disikut. Padahal kita wamsahu disuruh mencuci, mengusap. Wudu sikute ora kena banyu, salate ora sah. Wudu salate ora sah karena wudune salah. Mari kita thalabil ilmi, Bu. Belajar. Belajar, temui banyak orang-orang. Minta ilmunya. Jangan kita ayem-ayem iki wis selesai uripku wis aman. Ah, duit wis akeh. Omah wis ora kontrak. Tanahku wis HM. Terus ayem, waduh, ayem neng donya, Pak. Mengko bengi Israel teka mlebu kubur, waduh. Susah, Pak. Susah. Omahe wis dadi warisan, kita neng kubur susah. Salat salah, ibadah salah. Naudzubillahi min dzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Ya Allah, anugerahkan ya Allah aku nikmat berupa ilmu. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, berilah aku rezeki ya Allah berupa pemahaman. Aku faham tentang agamaku. Aku faham tentang salatku. Ya Allah. Ya Rahman. Ya Rahim. Irhamna ya arhamar rahimin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi faqihni fiddin. Ya Allah, teguhkan aku dalam agamaku. Rabbi faqihni fiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.